No sé, She-Wolf parodia. Ya está grabando, ¿no? Ok, me mires, por favor. Yo te Tengo que hacer colocaría, mamá. She-Wolf parodia, bruto, ya te yo te dije. colocaría niño tonto hace twerking. No. ¿Qué es twerking? Ahora me voy a mis dedos así, como chula y aunque te maten los dedos. Ese no lo sé. Ahora no te vean. Ay, yo no me Es que mi hermano estaba viendo que la gente de la So wet.